Newyddion mawr. Mae gan Rondda Cynon Taf rai o'r tai mwyaf aneffeithlon o ran ynni ledled Cymru. Mae hyn yn cyflwyno risg uchel o dlodi tanwydd i breswylwyr, ond byddai llawer o bobl ddim yn gwybod bod tlodi tanwydd yn effeithio arnyn nhw. Mae modd i dlodi tanwydd effeithio ar unrhyw un o unrhyw oedran o ganlyniad i'w hamgylchiadau. Un o'r ffeithiau sy'n cael ei chamddeall yw mai dim ond cartrefi sy'n derbyn budd-daliadau lles sy'n cael ei effeithio. Mae modd i aelwydydd lle mae'r trigolion yn gweithio ond ag incwm isel neu aelwydydd sydd wedi colli incwm hefyd gael eu heffeithio. Mae modd i newid mewn amgylchiadau fel colli swydd neu broblemau iechyd effeithio ar eich gallu i gadw eich cartref yn gynnes. Mae hyn hyd yn oed yn fwy amlwg ar hyn o bryd oherwydd pandemig Covid 19, gan fod pobl yn gyffredinol yn treulio rhagor o amser gartref. Mae hyn yn ei dro yn cynyddu eu biliau ynni. Hefyd, os ydych chi ddim yn defnyddio nwy fel eich prif ffynhonnell wresogi, rydych chi'n debygol o wynebu rhagor o risg o wynebu tlodi tanwydd. Os ydych chi'n gwario mwy na deg y cant o'ch incwm net ar filiau ynni, rydych chi'n cael eich ystyried i fod mewn tlodi tanwydd. Serch hynny, mae modd i aelwydydd sy'n gwario llai na hyn wynebu risg o hyd os ydych chi'n tan-gynhesu'ch cartref neu'n methu â fforddio cynhesu'ch cartref i lefel ddigonol o gysur sy'n addas i'ch anghenion. Mae'r mwyafrif o'r tai yn RCT yn gartrefi teras carreg, sy'n tueddu i fod yn llai effeithlon o ran ynni na chartrefi sydd wedi cael eu hadeiladu'n fwy diweddar. Mae hyn, ynghyd â lefelau is o incwm, yn golygu bod preswylwyr mewn rhagor o berygl o ddioddef tlodi tanwydd. Does dim angen i chi fod yn byw mewn cartref oer, gadael y tŷ, neu ddefnyddio adeiladau cyhoeddus er mwyn cadw'n gynnes neu arbed arian ar eich biliau ynni. Mae carfan gwresogi ac arbed y cyngor yma i'ch helpu chi. Mae cartrefi oer yn ddrwg i'ch iechyd, yn enwedig salwch sy'n gysylltiedig ag oerfel fel cyflyrau anadlol neu cardiofasgiwlaidd. Ar wahân i iechyd gwael, mae salwch sy'n gysylltiedig ag oerfel yn achosi absenoldeb o'r gwaith, arwahanrwydd cymdeithasol a diffyg cwsg. Mae modd iddo arwain at salwch meddwl neu salwch sy'n gysylltiedig â straen a chael effeithiau negyddol ar deulu a ffrindiau. Bu farw 8,000 a hanner o bobl yng Nghymru a Lloegr yn ystod gaeaf 2019-2020 oherwydd bod eu cartrefi'n oer. Mae'r ffigurau'n seiliedig ar ffigurau'r Swyddfa Ystadegau Gwladol a ryddhawyd, sy'n tynnu sylw at y ffaith yn gyffredinol bod 28,300 o farwolaethau dros y gaeaf, cynnydd o bron i ugain y cant ar y gaeaf blaenorol. Mae tai gwael yn costio tua 67 miliwn y flwyddyn mewn costau triniaeth i'r Gwasanaeth Iechyd Gwladol yng Nghymru. Amcangyfrifir bod y gost lawn i Gymdeithas Cymru tua 168 miliwn y flwyddyn, fel yr adroddwyd gan National Energy Action. Ym mis Ebrill 2020, roedd 155,000 o aelwydydd yn dal i fod mewn tlodi tanwydd. Roedd 43 y cant o aelwydydd sy'n byw mewn eiddo ag effeithlonrwydd ynni is, bandiau tystysgrif perfformiad ynni F a G, yn dioddef o dlodi tanwydd o gymharu â 5 y cant o aelwydydd sy'n byw mewn eiddo ym mandiau B i C. Amcangyfrifodd Arolwg Amodau Tai Cymru fod deg y cant o aelwydydd â gwres canolog nwy mewn tlodi o gymharu â 39 y cant o aelwydydd â gwresogyddion storio trydan neu gwres ystafell sefydlog. Roedd 7 y cant o bobl sy'n byw mewn tai lle mae'r ceudod waliau wedi'u hinsiwleiddio mewn tlodi tanwydd, o gymharu â 21 y cant o dai soled heb eu hinsiwleiddio. Mae Tystysgrif Perfformiad Ynni Cartref yn rhoi sgôr o A i G i chi, gan dynnu sylw at effeithlonrwydd ynni'r cartref. Cartrefi sydd â sgôr C yw rhai o'r rhai mwyaf effeithlon o ran ynni, ac mae gan y sawl sy'n byw yn y rhain siawns llawer llai o fod mewn tlodi tanwydd. Mae tua 5 y cant o'r cartrefi hynny mewn tlodi tanwydd, O'i cymharu â'r rhai sydd yng nghategorïau F neu G, lle mae hyd at 43 y cant mewn tlodi tanwydd. Oherwydd bod stoc dai yn RCT yn gartrefi teras sydd â waliau solet yn bennaf, mae modd i hyn beri risg arall y bydd cartrefi yn sgorio'n is ar y raddfa EPC. Mae modd i chi wirio sgor perfformiad ynni neu EPC diweddaraf eich cartref ar-lein. Os does gan eich cartref ddim EPC, bydd modd i chi drefnu cael un drwy asesydd ynni domestig cofrestredig fydd yn costio tua 55 punt. Os yw'ch cartref wedi'i raddio'n du neu'n is, rydych chi mewn mwy o berygl o fynd i dlodi tanwydd ac efallai bydd cymorth ar gael i chi. Mae anwedd yn wahanol i leithder. Mae anwedd ar yr wyneb yn gallu bod yn weladwy fel llwydni du. Mae lleithder yn cael ei achosi gan ddŵr treiddiol neu wlybaniaeth o ganlyniad i ddŵr yn gollwng i mewn i'r eiddo neu leithder yn codi o'r ddaear i fyny. Mae anwedd a llwydni fel arfer i'w gael mewn mannau oer o amgylch y cartref, megis teils, fframiau ffenestri neu waliau ger ffenestri, mewn cypyrddau, y tu ôl i gypyrddau dillad, ar waliau allanol neu mewn corneli ystafelloedd lle dydy'r aer ddim yn cylchredeg yn dda. Os oes llwydni'n bresennol gyda'r anwedd, mae modd iddo arwain at bydru, staenio dodrefn ac eiddo, yn ogystal ag effeithio ar eich iechyd. Weithiau mae hi'n anodd gwahaniaethu rhwng anwedd a lleithder drwy edrych yn unig. Ond mae modd defnyddio mesurydd lleithder i wirio hyn a thrwy wneud asesiad o ble mae'r marciau yn y cartref. Os dydy'r cartref ddim yn cael ei gynhesu neu ei awyru yn ôl ei anghenion, mae'n fwy tebygol o gael anwedd ac mae'n bosibl y bydd llwydni'n tyfu. Hefyd, os yw'r dŵr yn casglu ar eich ffenestri, mae'n bosibl bod hyn yn arwydd o anwedd. Mae ffactorau sy'n effeithio ar anwedd yn cynnwys peidio â chadw'r cartref yn ddigon cynnes neu bethau fel sychu dillad ar reiddiaduron, yn ogystal ag ymolchi neu goginio. Yn y bôn, unrhyw beth sy'n achosi cynnydd mewn lleithdir yn yr awyr. Mae hyd yn oed anadlu mewn cartref yn cynyddu'r cynnwys lleithder. Mae tyfiant llwydni yn cynhyrchu alergenau sy'n gallu achosi adwaith alergaidd, llidwyr ac weithiau sylweddau gwenwynig. Mae modd i anadlu neu gyffwrdd â sborau llwydni achosi adwaith alergaidd a chael effaith negyddol ar afiechydon anadlol fel asthma. Mae modd i hyn fod yn destun pryder arbennig i bobl sydd â systemau imiwnedd gwan. Mae modd iddo hefyd achosi effeithiau tymor hwy fel colli cof, anhunedd, pryder, iselder ysbryd, trafferth canolbwyntio a dryswch os yw'r llwydni yn wenwynig. Mae pobl sy'n byw gyda chyflyrau cronig yr ysgyfaint hefyd mewn perygl o'u cyflwr yn gwaethygu. Mae ymchwil genedlaethol wedi dangos bod un o bob pump o farwolaethau ychwanegol dros y gaeaf yng Nghymru a Lloegr o ganlyniad i dai oer. Serch hynny, mae yna nifer o ffyrdd a all helpu i leihau neu ddileu anwedd neu lwydni yn eich cartref. Yn gyntaf, mae modd glanhau'r llwydni gyda chwistrell addas a ddyluniwyd ar gyfer dileu llwydni. Gwiriwch y labeli ar gynhyrchion. Mae rhain ar gael yn bennaf o siopau DIY neu ar y stryd fawr. Mae'n bwysig eich bod chi'n dilyn yr holl gyfarwyddiadau ar y cynnyrch. Mae modd i lwydni achosi staenio sy'n fwy anodd ei lanhau, yn enwedig os yw wedi bod yno ers amser maith. Ac weithiau mae difrod i ddodrefn neu eiddo does dim modd ei atgyweirio. Y brif ffordd i atal anwedd yw trwy feddwl am haif. Gwresogi annigonol, insiwleiddio annigonol, awyru annigonol a lleithder gormodol. Gosod system wresogi effeithlon sy'n hawdd i'w reoli. Dydy gadael y gwres ymlaen drwy'r dydd ddim yn well na'i droi ymlaen ac i ffwrdd. Mae modd i hyn fod yn ddrud. Os ydych chi ar incwm isel, efallai y byddwch chi'n gymwys i gael cymorth. Bydd insiwleiddio'ch cartref yn ddigonol yn lleihau colli gwres ac awyru diangen. Bydd hyn yn arwain at lai o ddrafftiau ac yn gostwng eich biliau ynni, gan na fydd yn rhaid i'ch system wresogi weithio mor galed i gynhesu'ch eiddo. Bydd insiwleiddio digonol hefyd yn atal pontio oer. Ystyr hyn yw pan fydd arwyneb o'r tu allan yn creu llwybr aer oer sy'n arwain i mewn i'ch cartref. Enghraifft o hyn yw eiddo carreg soled. Os ydych chi'n teimlo wal gerrig allanol heb ei insiwleiddio y tu mewn i'ch cartref, bydd yn aml yn teimlo'n oer i'w gyffwrdd. Mae aer poeth yn cael ei dynnu i arwynebau oer. Pan fydd yr aer poeth yn taro wyneb oer, mae'n cyddwyso, gan gynhyrchu anwedd, gan adael yr arwyneb yn wlyb. Dros gyfnod estynedig, mae modd i hyn arwain at broblemau gan gynnwys ffurfio llwydni ac yn y pen draw problemau gyda ffabrig yr adeilad. Mae awyru'n hanfodol i amgylchedd byw iach. Fel pobl, mae'n bwysig bod adeiladau'n gallu anadlu. Mae modd rheoli hyn trwy gamau syml fel agor ffenestri neu osod fentiau. Ni ddylid byth gorchuddio unrhyw fentiau sy'n bodoli eisoes. Mae fentiau'n helpu i inswleiddio'r eiddo ac maen nhw hefyd yn nodwedd diogelwch os bydd carbon monocsid yn gollwng. Mae hi'n ddealladwy bod llawer o bobl sy'n ei chael hi'n anodd cynhesu eu cartrefi yn amharod i awyru oherwydd y posibilrwydd o golli gwres. Bydd cau drysau yn yr eiddo yn helpu i leddfu hyn i raddau, yn ogystal â gosod rhwystrau drafft. Mae llawer o'r mesurau y mae modd eu cymryd i leihau lleithder yn rhad ac am ddim. Os ydych chi'n sychu dillad dan do, gwnewch hynny ger ffenestr agored. Bydd cadw drysau ar gau wrth goginio, cael cawod, hefyd yn gwneud gwahaniaeth, gan ei fod yn atal aer llaith cynnes rhag deithio trwy'r eiddo. Bydd defnyddio ffan echdynnu yn gwneud gwahaniaeth o ran awyru a lleihau lleithder. Mae ffyrdd o wneud eich cartref yn fwy cynnes yn rhad ac am ddim, neu gan ddefnyddio dulliau rhad a chyflym. Gosod thermostatau ystafell neu reiddiadur sy'n addas ar gyfer defnydd yr ystafell a'ch lefelau cysur. Defnyddio'r gwres pan fo angen neu pan fydd pobl gartref yn hytrach na gadael y gwres ymlaen tra byddwch chi allan. Dydy hi ddim yn wir fod troi eich gwres ymlaen ac i ffwrdd yn ddrytach bob tro, ond os ydych chi'n gwneud hyn, ystyriwch yr amseroedd cynhesu ac oeri sydd ei angen ar gyfer eich cartref. Peidiwch â gadael y gwres ymlaen am gyfnod rhy hir cyn y bydd ei angen arnoch. Diffoddwch y gwres ychydig cyn eich bod chi am iddo ddiffodd, fel bod modd i chi elwa o'r amser oeri rhad ac am ddim. Cael gwared ar ddrafftiau yn eich cartref, ond bydd angen ystyried awyru hefyd. Gosod carpedi yn hytrach na lloriau laminedig gan eu bod nhw'n dal mwy o gynhesrwydd. A llenni trwchus. Mae modd i wneud eich cartref yn fwy effeithlon o ran ynni gael effaith sylweddol ar y cynhesrwydd. Mae modd i'r garfan gwresogi ac arbed roi cymorth i chi i nodi a oes unrhyw gymorth ariannol ar gael i'ch helpu chi ar sail eich amgylchiadau. Fel uwchraddio'ch boelor cyddwyso nwy neu ystyried technolegau ynni adnewyddadwy os ydyn nhw'n addas, inswleiddio llofftydd, inswleiddio waliau dwbl a waliau solet, a gosod Ymhlith yr opsiynau gwresogi amrywiol sydd ar gael mae trydan. Mae'n bosib mai hyn fydd y dull drytaf oni bai eich bod chi'n ei gael o ffynhonnell ynni adnewyddadwy. Mae opsiynau ar gael ar gyfer gwahanol dariffau ac mae modd i fersiynau newydd o wresogyddion storio trydan fel rhai cwantwm, fod yn rhatach na mathau hŷn o wresogyddion storio. Boeleri cyddwyso graddfa A. Os oes gyda chi system wresogi nwy, ystyrir mai'r rhain yw'r ffordd hawsaf a mwyaf cost-effeithiol i wella'ch system wresogi. Serch hynny, os ydych chi'n ystyried lleihau eich defnydd o danwydd ffosil, mae boeleri hybrid newydd a mathau eraill o opsiynau gwresogi ynni adnewyddadwy bellach ar gael. Gwres adnewyddadwy, pympiau gwres ffynhonnell aer, pympiau gwres ffynhonnell daear, gwres is-goch, gwres thermol solar, systemau aer wedi hailgylchu ac yn y blaen. Olew neu LPG, mae modd iddo fod yn ddrud i'w ddefnyddio ac mae angen ei gyflenwi mewn swmp. Hyn yw un o'r tanwyddau sy'n cael ei ddefnyddio fwyaf ar gyfer cartrefi sydd ddim wedi cysylltu â'r grid nwy. Serch hynny, gan fod technolegau mwy adnewyddadwy ar gael, byddai'n werth edrych i weld os oes modd defnyddio ynni adnewyddadwy. Biomass, ffynhonnell gynaliadwy o danwydd, ond gyda newidiadau newydd i bolisi aer glân ynghylch diddymu defnydd o bren gwlyb a glo yn raddol, mae'n bwysig llosgi'r deunyddiau cywir. Hefyd, mae'r rhain yn gofyn am reoli stoc o danwydd a llenwi'r boiler. Mae polisïau'r Llywodraeth yn symud tuag at gael gwared ar wres canolog glo yn raddol oherwydd yr effaith ar ansawdd aer ac iechyd, ynghyd â gwella safonau effeithlonrwydd ynni. Mae glo a phren gwlyb eisoes wedi cael eu diddymu yn raddol yn Lloegr ac mae Llywodraeth Cymru yn debygol o wneud hyn mewn dwy flynedd. Os ydych chi'n derbyn glo am ddim ac rydych chi'n newid eich ffynhonnell ynni, mae modd i chi dderbyn arian parod yn lle taliadau glo i fynd tuag at eich biliau ynni. Dydy rhai o'r cartrefi lleiaf effeithlon ddim wedi'u cysylltu â'r prif gyflenwad nwy ac mae modd i ni gynnig rhagor o gyngor i chi os ydych chi'n byw yn un o'r tai yma. Os ydych chi'n ystyried uwchraddio'ch system wresogi bresennol neu osod gwres canolog am y tro cyntaf, byddai'n werth i chi siarad â ni i drafod pa opsiynau allai fod orau i'ch cartref a'ch amgylchiadau ac a oes unrhyw gymorth ariannol ar gael i'ch helpu chi. Mae newid yn yr hinsawdd yn fater cyfredol sy'n effeithio ar bob un ohonon ni nawr. Cyhoeddwyd tystiolaeth gymhellgar sy'n dangos os na fyddwn ni'n cymryd camau nawr, fydd dim modd dadwneud y niwed yma. Mae'r newid yn yr hinsawdd eisoes yn cael effeithiau mawr ar systemau dŵr y byd trwy achosi rhagor o lifogydd a sychder. Mae modd i aer cynhesach ddal mwy o ddŵr sy'n gwneud patrymau glawiad yn fwy eithafol. Mae afonydd a llynnoedd yn cyflenwi dŵr yfed i bobl ac anifeiliaid ac yn adnodd hanfodol ar gyfer ffermio a diwydiant. Yn RCT, Rydyn ni eisoes wedi profi'r effeithiau dinistriol y mae modd i lifogydd eu hachosi yn ystod yr ychydig flynyddoedd ddiwethaf, sydd wedi effeithio ar lawer o gartrefi yn y fwrdeistref. Mae'r newid yn yr hinsawdd yn fater lleol yn ogystal â bod yn fater byd-eang, fel y gwelwn ni yn ystod y blynyddoedd diwethaf gyda'r llifogydd difrifol a achosodd difrod i lawer o gartrefi yn ACT. Y Ddeddf Newid yn yr Hinsawdd oedd fframwaith cyfreithiol cyntaf y byd ar gyfer mynd i'r afael â newid yn yr hinsawdd. Cymru oedd y wlad gyntaf i ddatgan argyfwng hinsawdd, ac er bod Llywodraeth Cymru wedi creu deddfwriaeth i atal allyriadau nwyon tŷ gwydr yn gyfan gwbl erbyn 2050, Mae'r ymrwymiad yno i gyrraedd hyn yn gynt, gyda thargedau dros dro yn y cyfamser. Yng Nghymru, mae tai yn gyfrifol am tua 30 y cant o gyfanswm y nwyon tŷ gwydr. Gwresogi a dŵr poeth yw ffynhonnell 25 y cant o gyfanswm y defnydd o ynni mewn cartrefi. Yn ogystal â hyn, bydd 80 y cant o'r cartrefi sy'n bodoli nawr yn dal i fod fodoli yn 2050. O'r herwydd, er ei bod hi'n bwysig gwella safonau a'r defnydd o ynni mewn cartrefi sy'n cael eu hadeiladu o'r newydd, mae'n hanfodol i'r cartrefi sy'n bodoli eisoes elwa o fesurau ôl-osod hefyd. Mae'r newidiadau yma'n mynd y tu hwnt i dargedau arbed carbon. Byddan nhw o fudd i iechyd dynol, yn rhoi cyfle i fywyd gwyllt a'r byd naturiol ffynnu ac yn lleihau effaith y newid yn yr hinsawdd ar genedlaethau'r dyfodol. Mae rhan o'r newidiadau yma'n cynnwys symud i ddatgarboneiddio systemau gwresogi, sy'n golygu symud i ffwrdd o danwydd ffoswyl, i fathau eraill o ynni sy'n is o ran carbon neu fathau mwy glân o ynni, fel ffynonellau ynni adnewyddadwy. Rydyn ni'n annog trigolion i ystyried yr holl opsiynau sydd ar gael a meddwl am y dyfodol pan fyddwch chi'n ystyried newid neu osod system wresogi newydd. Cysylltwch â ni i drafod yr holl opsiynau allai fod ar gael i chi a chyfleoedd i'w cyllido os oes rhai ar gael. Ynghyd â gwella effeithlonrwydd ynni ein cartrefi a lleihau faint o allyriadau carbon, mae modd i ni hefyd edrych ar agweddau eraill o'n bywydau i leihau ein hôl troed carbon. Mae hyn yn cynnwys lleihau, ailddefnyddio ac ailgylchu a gwneud dewisiadau o ran cludiant ac wrth brynu eitemau. Rydyn ni'n cynnig cyngor di-duedd am ddim i chi ar unrhyw faterion sy'n ymwneud ag ynni yn eich cartref, gan gynnwys dod o hyd i gymorth sydd ar gael i chi sy'n addas ar gyfer eich amgylchiadau. Mae rhagor o wybodaeth ar ein tudalennau gwe. Cysylltwch â ni, y Garfan Gwresogi ac Arbed, Strategaeth 2, Tŷ Sardis, Heol Sardis, Pontypridd, ECF 37, 1DU. Rhif ffôn, dim 1 443 281 136. E-bost, gwresogi ac arbed at rctcbc.gov.uk.